Itik-tik bunyi hujan di atas genting. Airnya turun tidak terkira. Cobalah tengok dahan dan ranting, pohon dan kebun basah semua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 1, aku sayang Allah. 2, 2, sayang Rasulullah. 3, 3, Al-Quran kitabku. 1, 2, 3, Islam agamaku. Ku ingin ke Mekah, berkeliling-keliling Ka'bah, sambil baca talbiyah dan wukuf di Arafah, sambil melempar jumrah ulah usta Aqabah, syai dari Safa ke Marwah. Allah Maha Penyayang, sayangnya tak terbilang. Allah Maha Pengasih, tak pernah pilih kasih. Allah yang Maha Tahu, tanpa dia